U današnjem klipu ćemo napraviti naših top 10 anime serijala koji su sinhronizovani na srpski jezik. I 10. mesto zauzimaju Sirene. Ukratko ću vam ispričati nešto o ovoj anime seriji. Glavni lik se zove Lucija. Ona je sirena sa 14 godina, koja dolazi na kopno sa svojom sestrom Karen i pingvinom Hippo. Ona je mislila da dolazi na kopno da bi se zabavljala kao i svi ostali tinejdžeri, ali ubrzo joj Karen i Hippo saopštavaju da će ona morati da se bori protiv zla koje nikada nije videla u životu. Ubrzo joj se u toj borbi priključuju Henon, princeza sirena plavog bisera, i Rina, zelenog bisera. Ima još 4 princeze sirene, a to su Koko, žutog bisera, Sara, naranđastog bisera, Karen, ljubičastog bisera i Noel, tamno-plavog bisera. To bi bilo to ukratko o ovoj anime seriji. Sada sam sigurna, ova pesma svako srce otvara. Zlatan sjaj sliva se, sija poput zvezde i čini mi da natrem poletim na tim moćnim krilima. Nekad poželim da ti ispričam sve, da pređem granice, da otkrijem se, da kažem da volim te ja, ali da shvatim da sam šašava. Kada bi u moj san klišom zavirio ti, tu bi se budio, tu bi i zaspivao. Kada bi znao kako silno želim samo da prepoznaš me, da te učim da smejem se. Deveto mesto zauzima Mjau Mjau družina. Ukratko ćemo ispričati nešto o ovoj anime seriji. Glavni lik se zove Zoe. To je 12-godišnja devojčica koja ide u srednjoj školi i zaljubljena je u dečaka koji se zove Mark. Jednog dana ga pita da izađu. Kada su bili kod jednog čudnog kafića, zasvetlilo je jedno crveno svetlo. Tada je ona dobila DNK mačke i od tada ima zadatak da pronađe sve Mjau Mjau mačkice. A to su Corina, Bridget, Kiki i Renee. Njihov zadatak je da spasu svet od ciniklonaca. To bi bilo to. There's so much we could lose. Team up, are you up for it? Put your hand in mine, it's a perfect fit. Team up, 'cause it's up to us. But it's hard to save the world when you're falling in love. If we band together like birds of a feather, we'll be friends forever, going up, up, up. Team up, 'cause it's not too late. We could save the day. Collaborate, team up, 'cause it's up to us, but it's hard to save the world. Yeah, it's hard to save the world when you're falling in love. Osmo mesto zauzima Mar. Ukratko ću vam ispričati nešto o ovoj anime seriji. Glavni junak je Ginta.
On je obični srednjoškolac kada jednog dana u učionici otvore se vrata koje dozivaju njegovo ime. Ta vrata vode u svet Mare. On u taj svet uđe, zato što ga je već duže vreme sanjao. Tamo sretne mnogo dobrih junaka kao što su Dorothy Jack i tako dalje, i loše junake kao što su šahovske figure. U toj anime seriji se radi o tome da se on na turniru bori protiv šahovskih figura, a njegov tim se zove Mar. Šef od šahovskih figura se zove Phantom, koji je njihov predstavnik i smatraju ga za vođom i najjačom šahovskom figurom. 君の想い描いた夢集めるヘブン無限に広がって大切なものをなくして悲しみにただ心が枯れ君が誰かを傷つけたとして責めることできるでしょうか一人きりで旅立つ君を遠く見守っているよこの夢君にも見えるかな青い花を咲かすノーパリスの扉下が生まれるのは僕ら次第だって世界がつながるよSedmo mesto zauzima Plavi zmaj. Ukratko ću vam nešto ispričati o ovoj anime seriji. Glavni lik je Shu. On živi u jednom malom selu, sasvim normalno, dok se igra sa svojim drugarima i njegovo selo napadne vojska. On tad počinje da plače i da se pita kako on ne može pomoći svom selu i gleda kako ga uništavaju. Tada se pojavljuje njegova moć i on dobija svoju senku plavog zmaja i uništava sve vojnike, dok Zola samo gleda. Zola je devojka koja će mu pomagati tokom cijelog putovanja da on bude jači. A na kraju će se ispostaviti da je ona zao lik i borit će se protiv njega. Slobodu nudi svuda, mi stižemo, sve zajedno možemo, kad je sud, nemamo ključ, a nama je ključba za sve. Šesto mesto zauzimaju Pokemoni. Ukratko ću vam ispričati nešto o ovoj anime seriji. Glavni junak je Ash, 12-godišnji dečak koji želi da postane najveći Pokemon trener. Na tom putu će ga pratiti Misty, Brock i njegov Pokemon Pikachu. Pikachu je Pokemon koji ne želi ući u Pokemon loptu, a tražen je što se tiče kod tima Rekete, Jessie, Jaya i Mjauta. Mjau je specifičan Pokemon koji priča čovječiji jezik.
Na ovom putu će se kasnije pojaviti ostali dobri junaci kao što su Trey, Maj, Max. Ostali. To bi bilo to. Želim da budem najveći, kao niko do sad. Da skupim sve da mi se posreći, njihov trener bit ću tad. Pokemoni vode me, još dalje najdalje. Gde je tajna skrivena i čeka najbolje. Pokemon treba da smo samo te i ja. To nam je sudbina. Pokemon, prijatelj najbolji i u najvećoj nevolji. Pokemon, hrabrih srca blista sjaj, avanturama nikad kraj. Učitelju, učiš me, Pokemon. Treba da skupiš sve, treba da skupiš sve. Pokemon. Na mesto zauzima Yu-Gi-Oh! Ukratko ću vam nešto ispričati o ovoj anime seriji. Kod nas su sinhronizovane 3 sezone. Yu-Gi-Oh!, Yu-Gi-Oh! GX i Yu-Gi-Oh! PDS. Ispričat ću o svakoj pomalo. Prvo Yu-Gi-Oh! U Yu-Gi-Oh! Je glavni lik Yugi. On je dečak koji je veoma dobar u ovoj igri. Pegaz je tvorac ove igre. On je primijetio Yugijev talent kada je Yugi zvanično pobjedio prvaka Kaibu. Tada Pegaz zarobljava dušu njegovog dede kako bi Yugija natjerao da se prijavi na ovaj turnir. A kroz turnir će ga pratiti njegovi prijatelji. To su Joey, Mai, Teja, Tristan i Bakura. Sada ću vam nešto ispričati o Yu-Gi-Oh! GX-u. U Yu-Gi-Oh! GX-u glavni lik je Jaden. Prijavljava se na Akademiju duela. Tamo će ga pratiti razni njegovi prijatelji koji su Bastion, Cyrus, Chumley i mnogi drugi. Na akademiji će biti profesor Crowler koji će stalno pokušavati da zaustavi Jadena da ide na gore. A svi znaju da je Jaden jedan od najboljih boraca. Sada ću vam ispričati nešto o Yu-Gi-Oh! PDS. Yu-Gi-Oh! PDS je tipičan serijal Yu-Gi-Oh! U kome se oni bore na motorima i pojavljuje se nova vrsta borbe, a to su sinhro spajanja, odnosno bijele karte. Tu će doći do legendarnih boraca koji će da prate glavnog junaka, koji se zove Yusei. To bi bilo to. Živim ja punim plućima, krvnim vrim u venama. Da pobedit ćeš tek kada izgubim, sudbina igra se s tim. Čujem kako dišeš, vidim kako ideš, osjećam da vetar duva nosi me. Čak i da hvataš me dok prolazim, nestaje, sve odlazim. Čujem kako dišeš, vidim kako ideš, osjećam da vetar duva nosi me. Novo svitanje se rađa kao san, gledam kako sprema se moj dan. Prvo mesto zauzimaju Digimon. Ukratko ću vam ispričati nešto o ovoj anime seriji. Kod nas su sinhronizovane 2 sezone. Ispričat ću vam o obje pomalo. U prvoj sezoni ima 8 glavnih junaka. Priča počinje tako što oni idu na letni raspust i prvog dana letnog raspusta počne da pada sneg. Svi se začude i izađu napolje. Tada 7 dece dobije 7 digitalnih sprava koji ih povedu u digitalni svet. Tamo upoznaju svojih 7 Digimona, kasnije se podružuje i 8. izabrano dete sa svojim Digimonom. Sada ću nabrojati sve likove. To su
Yamato, Sora, Koshiro, Joe, Mimi, Takeru, Taichi. Taichi je glavni junak, a kasnije se pridružuje njegova sestra Hikari. U drugoj sezoni ćemo sada popričati. U drugoj sezoni glavni negativac se zove Car Digimona. Tada im se pridružuje i troje novo izabrane dece. Stara izabrana deca gube svoju moć. Tada se pojavljuju nadmoćnije izabrane deca, od koji su Takeru i Hikari ostali sa novom izabranom decom. Nova izabrana deca su Yori, Kyo i glavni junak Daizuki. Isti Digimoni će ostati kod Hikari i Takerua, dok će nove Digimoni imati nova izabrana deca. Također od Digimona Granica je prevedena jedna epizoda, kasnije se nisu prevele, a uskoro će se prevesti i Digimon Fusion. To je to.蝶になってきらめく風に乗って今すぐ君に会いに行こう余計なことなんて忘れた方がマシさこれ以上しゃれてる時間はない何がこの空に届くのだろうだけど明日の予定もわからない無限大な夢の後も何もない世の中じゃそうは愛しい思いも負けそうになるけどステージがしないイメージだらけど頼りない翼でもきっと飛べるさČetvrto mesto zauzima Shaman King. Ukratko ću vam ispričati nešto o ovoj anime seriji. U ovoj anime seriji glavni junak je Jo. Njegov cilj je da postane kralj šamana. Šamanske igre se organizuju svakih 500 godina. Glavni negativac je njegov predak koji je živio pre 1500 godina. On je stekao veliku nadmoć, 4 elementa i svakih 500 godina on se reinkarnira i prijavljuje se na turnir tako što bi pobedio. Ove godine ima najveću nameru da pobedi zato što se vratio svom poreklu. Ali Jova družina će da ga zaustavi, u koju spadaju Ana, Morty, Len, Joko, Rio, Klaus, Trey, Lyser, Silva, Tamara i June. Jov duh je Amidamaru i on će steći veliku snagu i duhovnu sposobnost. To bi bilo to. Look around you, look beyond. You could make an unbreakable bond. The world around you's not what it seems. It's all revealed beyond your wildest dreams. So many things I never could see. So many choices falling on me. Could it be my destiny to be Shaman King? To be Shaman King. If your spirit is strong, you could be the one. I can look at the world in a different light. I know what it takes to make it right, and I won't give up the fight to be Shaman King.
Drugo mjesto zauzima Zmajeva kugla. Ukratko ćemo ispričati nešto o ovoj anime seriji. Glavni lik je Goku. Priča počinje kada Radis, koji je seljanac, otkriva da je Goku stariji brat. On dolazi i prekida mir koji vlada. Goku tada žrtvuje svoj život kako bi pobedio Radize i spasio zemlju. Ali pre nego što Radiz umre, on otkriva da još snažniji seljanci dolaze na zemlju. Sada se prijatelji, saveznici i bivši neprijatelji moraju udružiti i zajedno spremiti za invaziju. Njihova najbolja šansa je u potrazi za Zmajevim kuglama, pomoću kojima mogu da povrate Gokua. Jednog koji je dovoljno snažan da se odupre moćnim seljancima, ako uopšte budu imali dovoljno vremena za to. To je sve što stoji između seljanaca i zemljinog potpunog uništenja. Upravo sam vam ispričao nešto o Saiyan sagi. Postoji i Frieza saga koja je isto prevedena na srpskom jeziku, ali nećemo mnogo otkrivati o tome, jer je ovaj anime jedan od najzanimljivijih anima koje sam ikada u životu pogledao. Tako da svakako to ostavljam vama da vi sami saznate. Klizim kroz oblake, ja letim, mogu sve. Snaga nosi telo, dušu hrani, puni je. Borimo se, napeto je plamen, guta sve. Zar ne osjećaš taj žar što pali te? Kada bi dinosaur bio moj, kroz planine bih strpljivo za njim Zmajeve kugle ja tražio. Sada mogu sve, šta god da desi se, šta god da bude, mene ne dotiče. Sada mogu sve, smene se duša, smeje se, imam je. Sada mogu sve, jer moje srce puno je nade, pred vama na dlanu je. Sada mogu sve, odavde sjaj što pali me, plati. Prvo mjesto, kao što ste očekivali, svi ste verovatno znali, najbolji anime ikad, Naruto! Naruto je najbolji anime koji sam ikada gledao, ne samo po mom mišljenju, nego po mišljenju mnogih drugih. Upravo ću vam ispričati nešto ukratko o ovoj anime seriji. Naruto je 12-godišnji dečak koji živi u selu sakrivenom u lišću. On je mladi ninja koji želi da postane Hokage. Hokage je vođa sela i najjači ninja u selu. Naruto želi da postane Hokage zato što želi da ga svi poštuju i ugledaju se na njega. Svi su ga izbjegavali zato što je u njemu živio duh Devetorapa lisice, ali on to nije znao. Ona je napala selo pre 12 godina, a junak koji je zatvorio Devetorapu lisicu Naruta poznati je kao četvrti Hokage. Nisam vam mnogo pričao o ovoj anime seriji, zato što želim da je svi pogledate, jer sigurno nećete zažaliti bilo koji minut koji ste potrošili na ovu anime seriju. Verujte mi. Hvala puno. Dragi gledalci, ovaj klip se malo dužio više nego što smo htjeli, ali tako je ispalo. Želio bih da vam preporučim nekoliko anime
koji nisu mogli stati u naš top 10, ali želio sam da ih pogledate. A to su Kirari, Keroro, Spider Rider, Bakugan, U ritmu srca, sve Beybladeove i naravno stare Beybladeove. Hvala, lajkujte, subscribeujte i pratite nas. Hvala vam puno. To bi bilo to.